Nyob zoo rau yav tsaus ntuj na cov phooj cov ywg na. Kuv yuav rov qab los tham me ntsis txog ntawm tus pob zeb kwm nyob rau teb chaws Los Tsuas no ntxiv thiab. Raws li cov niam cov txiv los tej nkauj tej muam nyob rau teb chaws Amelikas coob, lawv yuav xav nyiaj ua ntu zus los lawm lauj. Lawv mus ua tub sab xwb ces tau nyiaj na. Ua tub sab lawv muab ntaus no mas tau nyiaj tiag lauj. Thaum lawv muab rau Yeeb Tsim ib zaug, muab rau Yeeb Tsim ib zaug tes, ib zaug no tes lawv yuav muab rau tus pob zeb kwm mus nyiag thiab mus tso quav lawv tej lub chaw no, nyiaj los rau lawv thiab no na. Yog li tus muam nyob rau teb chaws Los Tsuas ko yog mus nrhiav tau pob zeb kwm rov los ntxiv thiab no tes, nim no tus txiv ntxawm Hmoob Lis ko na yog yuav muab kiag 500 txhiab los pub kiag rau tus muam ko thiab no, tab sis tus muam ko tau muab tib qho nyiaj rau no tes, niag pob zeb kwm ko xyov khiav nkag lub zos twg lawm thiab nws nrhiav tsis tau tau no na. Mas xav muab tham rau tej phooj tej ywg tej niam tej txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias, yog peb cov Hmoob kws ua tub sab ua luaj los cov neeg nplua nuj mas yeej muab nyiaj txhawb cov ua tub sab thiab. Mas xyov yog txhawb qhov ua tub sab los yog muab coj los txhawb qhov es lawv muab ntaus ntaus sab sab ko thiab no na. Mas yog kuv hais li no mas kuv tsis paub hais tias muab txhawb qhov nws, kom lwm hnub nws txawj mus ua tub sab lawv muab txhawb rau nws es kom lwm hnub nws ho muaj dag muaj zog nws ho mus ua lwm yam kom zoo, mus xyaum ua kev kom tau nyiaj tau txiaj no los yog nws mus ua dab tsi thiab no mas kuv hais cov niam cov txiv thiab nkauj tej nkauj tej muam nyob rau teb chaws Amelikas na, es nej ho mus muab nyiaj los pab cov neeg tsis tsim txiaj li, muab pab tej tus neeg tsis zoo kuj pab li no mas, kuv cia nyoog thiab na, kuv cia nyoog nej cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij nyob teb chaws Amelikas thiab na. Ho cov neeg zoo thiab cov neeg txawj neeg ntse yuav ua tau noj hais tias nej pab tau kiag nws ua kiag tau lawm cov ntawd mas, tsis tshua muaj neeg pab na. Ho cov neeg txom nyem es mus ua yam twg no los yeej mus nyiag tag li xwb, pom luag muab ntaus teg puav no mas cov no mas yeej muaj neeg pab li thiab. Mas kuv muab tso xam hais tias peb ua neeg zoo ntshe yuav zoo, tsis tshua muaj leej twg pab lawm. Cov neeg ua neeg phem li lawv cov no mas ib pliag xwb muaj tus pab kiag nyiaj, ib pliag tus pab nyiaj na. Kuv twb pom cov nkauj muam nyob hauv TikTok nyob rau Nplog teb na. Qhov no kuv yuav hais rau cov muam ua TikTok ne, nej nyob rau Nplog teb mas nej muab peb cov Hmoob Nyab Laj cem hais tias phem tsis muaj phem no tab sis, kuv hais rau nej na, nej cov ua TikTok na, nej txhob muab peb cem cem li thiab os, tus ko twb yog nej Hmoob Nplog na. Nej Hmoob Nplog ntos Hmoob Nplog xwb es nej ho muab peb Hmoob Nyab Laj cem mas nws tsis tshua yog na yom. Nej yog Hmoob Nplog nej sib ntaus nej xwb es nej cia hais tias peb yog txiv neej Hmoob Nyab Laj mas phem txhua tus mas yeej tsis zoo no. Kuv hais rau nej cov muam na, nej cov muam tshwm tshwm ntawm Paj Nyiag Hawj lub Facebook na, nej mas cem peb cov txiv neej Hmoob Nyab Laj mas tsw quav rhi xwb os, tab sis kuv hais rau nej hais tias tsuas yog tus puav xwb na, nws tsis yog tag tag txhiab txhiab tus tus poj txiv neej yuav ntaus poj niam li nej hais na. Nej cov nyob rau Nplog teb los yeej zoo yam peb cov Hmoob Nyab Laj xwb mas, yeej tsis muaj ib tug tshaj li mas, ho nyob lwm lub teb chaws los yeej zoo li peb xwb mas. Tab sis mas nej kwv muab peb cem na yog ib co Facebook mas peb tso cov poj niam cov duab xwb no mas, nej kiag tias yog peb yog cov poj niam mas peb tsis tawm tsam nej thiab no, tab sis yog cov txiv neej sau na, kuv hais rau nej na. Nej yuav tsum to taub li ntawd os. Nej txhob cem cem thiab, nej kwv cem tias Hmoob Nyab Laj ntaus neeg twb yog nyob nej lub teb lub chaws, nej tsis hais nej cov nej lub teb chaws lauj. Kuv pom ob peb tug muam nyob rau Nplog teb tawm hauv TikTok os, mas hais tias yog peb cov txiv neej nyob rau Nplog Nyab Laj teb no mas ub niam phem li ub phem li no, tab sis yus ntsia yus lub xub ntiag thiab yus ntsia yus lub xub qwb saib yus tig rau sab twg, saib yus, yam yus tig tod yus tig tod rau los puas tsoo rau lub pob zeb los lub pob ntoo ntawd mas kuv hais rau nej cov muam na na. Nej xav li xwb nej yeej paub hais tias peb hais dab tsi rau nej no na. Nej tig xwb yam li nej mus khoov rau hauv nej tsis nco ntsia saud nej sawv tsees xwb. Muaj pob xyoob los pob ntoo no taub hau nej sawv nej yeej yuav tsoo na. Ua tib neeg nyob mas yus hais yus ntsia tom ntej rau tom qab thiab, ho nej tsis ntsia no mas tsis tshua yog thiab na. Kuv hais nej cov muam nyob TikTok na, ho cov ua YouTube kuv yeej tsis hais thiab, kuv hais cov TikTok, cov TikTok mas vim yuav tawm los cem peb heev na yom. Kuj tsis yog tuav kuv npe tab sis mas hais peb cov txiv neej Hmoob Nyab Laj mas yeej phem txhua tus li no mas cem ib hnub ib hnub na. Es tus niag muam ko, niag pob zeb xeem kwm ko nws nyob rau nej teb chaws Nplog ne, nws nyob peb teb chaws Nyab Laj los cas Ib yam kuv tau tau zoo zoo os, yog leej twg tsis cwj no mas hu xov tooj thiab hu fais ncaj sim tuaj ncaj qha rau kuv na. Kuv yeej hais tseeb li na. Es nyob nej lub teb lub chaws es nej sib muab peb lub teb chaws cem ua lwj ua liam li no mas nws tsis tshua yog, mas kuv cia hais li rau nej na. Mas kom nej ho to taub tias nej cov muam nyob rau teb chaws Los Tsuas, yus yuav tsum paub hais tias yog yus cov neeg nyob rau yus lub teb lub chaws, yus txhob muab lwm lub teb chaws cem cem thiab. Nej kuj yog Hmoob yam peb xwb, nej kwv tias Hmoob nyob Laj, Hmoob nyob Laj, es mas nej kuj yog Hmoob xwb, nej nim yog Mab yog Suav li cas nej sib cem peb yog Hmoob. Mas xav muab hais rau nej kom nej to taub hais tias leej twg kuj yog Hmoob xwb. Es twb yog yus cov neeg nyob yus lub teb tsis ntaus los yus tseem mus cem lwm lub teb chaws lawm thiab. Kuv cia qhuas thiab lauj, nej cov muam na, kuv cia qhuas thiab os. Ntshe lwm hnub kuj ntshai ntawm nej ho tuaj tshwm peb teb chaws nyob Laj, nej ho txaj txaj muag xwb mas nej ho pom peb tias peb yog cov hais nej thiab nej hais peb thiab no sib ntsib tau yuav txaj muag me ntsis thiab os na. Muab tham qhia li rau nej, kom nej txhob tawm tsam peb cov txiv neej Hmoob nyob Laj thiab. Yog nej kwv tawm tsam ntau no tes peb cov Hmoob nyob Laj yuav tawm tsam tuaj nej cov ua tib taub ko na, ua hais ncaj sim li na. Tes peb xav qw kom saum huab saum cua nrov doog daws qhov txhia chaw tes leej twg kuj xav qw na. Leej twg yim qw coob li leej twg tau nyiaj pes tsav xwb no tes leej twg kuj xav qw na, kuv hais rau nej na. Es muab tham li no rau nej xwb es kom nej to taub hais tias leej twg tau pom lawm no tes ho pab sib qhia lawm yav tom ntej kom txhob cem cem peb cov teb chaws tom no thiab. Vim tsis yog nyob peb lub teb lub chaws ntaus neeg na, nej lub teb chaws nej ntaus nej xwb no tes nej ho rov qab hais rau peb thiab no mas tsis tshua zoo na yom. Mas muab tham xaus li no qhia li no rau nej cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws li ntawd xwb yom.